Það verður dundur góð dagskrá og stöðu 2 í óttúrbi. Það verður mikið flæti, ávara og ring. Jeppa, þetta svindl! Hver verður kóð Íslands? Þegar og ef ég finn hann, þá smellir eitthvað sko. Ég veit ekki hvort ég hefði geta hort á krakka upplega sem ég hefði þurft að upplega. Við kynumst mannlífi land allt. Það verða gersama sem fáur við það. Hjartanlega velkomin í Ísskápastrýð. Nýir erlendir þættir. This is chaos. What? Það deftir í allir. We didn't come this far to leave Kimberly behind. Where is my wife? She's alive. People say there's some truth in every lie. Gömul andlit snú aftur. I feel alive. I'm confused. Frábærar kvikmyndir. Let's go run some guns. Og áframhaldandi dagskrá af bestu gerð. Tryggður á skriftaþrjúndur 65.is eða í síma 18 17.